na hardranganna céhfuil sib go léir Ceacht Gaeilge díobh agus an téime tá go maniu ná Éadaí. Caitheann chuile gona Éadaí ar domhan mar ecinn sibh, tásúla go bhfuil cuma cliste orm, seacéad, léine, bríste, stótha agus bróg stocaí. Tá an folklór sin a lugarrólas agat mar tá sis na hardranganna cha. Well, den hísil ranganna nóma den rinne mé ceachtdómh agus rinne mé dul siar na bil Éadaí mas maithlimh atá má desk. Casim mo chamar go bhecinn sibh na bil Éadaí. Bil Éadaí sin articles of clothing mas maithlimh as béarla. So, ma desk, rénos, éasca péasca, tosin sé le bí, se bríste scuile, má sibh. Now, tosin an can seoch le sí, ní gansaí atá an cosú le gansaí, sí cardigan, má sibh cardigan, agus is tócha sin rud an cardigan sin muincile, agus muincile eile. No sin go jazz, focail nóidíh muincile, céhí bhfuil tú, an bhfuil tú go maith, tá súla an bhfuil tú go maith. Sin muincile agus maithú an chalín, mar caihanna chalíní an cardigan an seo. So cin cardigan scuile, seo mas maithlimh léine scuile nach agus casimime an camar timpe go bhecinn sibh. Tá sé seo cosúil, anna cosúil leis nach bhfuil dír cosúil ar bhealach leis an léine scuile. No sin eisteach, sin focail díobh léine, sógóil an léine agah, níl sé fáca amach agam gnéite. Ná tá sé déanta agam gnéite, áit sin níos fearr. Agus ar nói, ní gúna é seo, ná habar sin ná chur sinar, ní scirt é seo pillarín, pillarín scuile. So cad a caitheann na chalíní, caitheann na chalíní, pillarín, léine agus cardigan, héana dó trí. Agus sin éide scuile na galíní. Abergí mata mé, éide scuile na galíní na búthailí, caitheann siad bríste, agus is tócha caitheann siad léine agus gansaí. Bhfuil gansaí scuile le feiceáil in éon áit. Tá brónarm at níl gansaí scuile le feiceáil, cardigan a bhí an sin. So, inis, sin stuff inis béidir, bhí sé rólas aga faoi éidí scuile agus mar sóidíh tá éide scuile agin ar scuil. Is maithlam an éide scuile mar phríomhheide a béidir go mé rud eile le rá agad féin. Faoi éide scuile, faoi éidí scuile bechóir mrá. An rud mach an rud duma nó cad agus mar sóidíh bheith sé bhín an beidir cant faoi sin is spóracht é sin ar a debate faoi éide scuile agus chuna sort arguint a chur trasna agus de chuairmí a chur anú. A sin scéal eile ar fad. Ná fan go bheice sé bhrinne mé plein beag. Tá mí gairí cén chuí ní ochrasach tá tart orm de hais. Tá mé deoch in beag dom héin. An é siúhaid níos fearr an buide liscar le héhí gcónaí an cuidúlam. Rénos, I gairí tartúir, sinna focail le thursday. Ochrasach, I'm hungry, tá mé ochrasach a únseir tartúir. Bhí mé gairí tartúir an sinna focail. Leanní mé a rá seanachil se. Very smína faoi seanachil cos mé an camera timpe go bheici sibh. An ceannatá agam inniu ná, ní dhéanann fáinleog a bháin an saora. Now, fáin go bheici sibh, os glói mé an dalóg díobh. Se táis fi grá ghfuil an saora búte linn. Na fecinn sibh sin, thó geall a plandaí ag fós, na fecinn sibh é lucht a brónarm. Na chuid siad sinnamh go maith na prátaí. Wow, agus an leitís agus, má sibh na chalíní móra, an obrá dhéanamh agah agus na fraschaní sa cúine an sin. Rénos, casi mé mar chamra timpeall go bhecinn sibh, chorá mé an sin. Oh yes, an seanachil. Ní, casi mé mar chamra timpeall go bhecinn sibh, ní dhéanann fáinleog a bháin an saora. Agus tá spáinam díobh cad is fáinleog an sin, fáinleog. Agus tagan an tain seo go héireann ón Afric. Agus tagan siad I gcónaí ag tús an mas maithlimh an thabhraigh. Ach, tá ceann feici gom, bhí mé grithar máidin agus tháinig mé ceann. Ná bhí ag smíanamh leothain or ecinn si bhíd ghfuil an saora búte linn mar ní mar sin atá sé go minic agus na fáinleog is a tíir siar bín sé sort bín seoch an saníthe agus bín sé fuair saníthe. Mar sin, ná siad dearmid, ní dhéanann fáinleog go bháin an saora nó ecinn sibh green agus amseoach mar seoch agus má chluiseann tú dún se grá nach áilíonn an lá aber se is áilíonn an lá ach ní dhéanann fáinleog go bháin an saora.
Now, sin cén deistíh, rénos an gramadach. Gramadach na Gaeilge beag an íon Jackar, agus tá spáinmid rud na gcó ná trí a bhanan le héadaí ach go háirithe, bhfuil si bhré fáiste. Well, an céad cén ná ball éadaí. Well, tá sum le seo éadaí, clothes, mac go leor. Items of clothing, na bil, bechóir mrá sin iver ulra, na bil éadaí, agus athraíonn an deargadí AIGH. Seo éadaí, clothes, articles of clothing, na bil éadaí. Léna. Tháinig sibh an léna má desk an sin nómad hin or an murd. Léna bhán. Bhecinn sibh sin BH fada in. Léna jarrug. Na fecinn sibh sin hama. Brísta. Now brísta sin focail fearins gona más matliv. A bhecinn sibh sin. Fecinn brísta agus ní chuirdan tú H san adjunct an sin a hagan an iad dubh. D-U-B-H brísta dubh. Tá brísta dubh agam sáile nó tá brísta dubh orm. Ach, tá léna ghubh nó tá léna bhán orm. Sin rud nuaidí Beidir. Cad eile tá sin agam dí lena mé Ryan sin. Bróga ar nó, yeah. Bróga. Now, dubh. Well, tá spáinna mé díobh. Bhfuil si bh géirí mo bhróga eáil. Chuir mé iad ar an desk go bheici sibh. Ná second amháin tug sé secdom, ding, tá orm na hílacha oscailt. So fecinn sibh an sin ar rénos bhfuil mé bróga dubha, nó bróga gorma, nó bróga bána, bróga. San iver ulra agus an adjunct san iver ulra bróga dubha. Tá bróga dubha agam, I have them. No, tá bróga dubha orm, they're on me. Gúna, ní chuirdan sé sin héite sé dír gúna jazz, agus fecinn sibh sciirte geal. Now is bhfuil mo bhróga ar an urlar agam is tócha. So, now, os glóimid go bheici me. Now, tá siad agam an seo. Anis, na fecinn sibh iad. Yeah. Bróga dubha, ní bróga dubh, nó bróg dubha, bróga dubha, péra atá. Agus is iad seocht na hílacha. Hílacha gorma, na hílacha agus na bróga. Bróga lethar, sál, agus bun na bróga. Sin an sáilde, agus seo bun na bróga. An rud a lugatá sin bun na bróga, agus tá siad curtailí chéile le stocha sná agus snácha. Sin fecinn tú sin? Chimpel na bróige an sin, tágama. Well, a rénos, agus rudeile haspáin me díobh second hin ná. Pillarín. Ná dénig I dearmadar sin. Ná, cén da hatáir sin. Dúgur, fan go bheici sibh, chuir mé an camera chimpel a ríis, tá brónarm. Sin pillarín. Tá cén da hatáir dúgharm. An bhecinn sibh an difriocht. Seo gurm, a seo dúgharm. D-U fada G-H-O-R-M. So, nuair chuirn tú dúgharm, le pillarín cad a aonn tú? Well, fan go bhecimid pillarín D-H-U fada chorm? No pillarín díreach dúgharm. Well, tá sé an seo. Fecinn si pinafore. Pillarín masculine. Mar sin dúgharm gan H a bhaid in úsáid agat. So, mar sin caham I wear a navy uniform, a navy pinafore. I wear a navy pinafore. Caham pillarín dúgharm. And then she sin kiel, the maid to igiri, I wear a blue shirt, you'd say. Caham, Lena. Now, fan gaveki shiv Lena, cremesh shah Lena, shotchi you gaveki shiv. Ding, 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 ding. Chucky Lena Soos, fan gaveki shiv, ta sulagam. Vekin shiv shin. Caham Lena, agus sin feminine, mar sin churm, crunch sin H sin churm, G-H-O-R-M. Soft shirt, Lena Vug, B-H. And vekin sibh sin, Lena Chwe, Lena Chrua, lugan sin, na H-na. Well, rénos, sin, caith me, chuir me chamartim, sin net mas maile puintse ólis, fui ramadach na Gaeilge. Nacha? Rénos, buat an folklore nua a wúnaidí foma. So, cas me chamar chimpelúr wan eile go bhecinn sibh cata me géirí wúnaidíh iniu. Yeah, rinne me gúna jazz agus scirt a geal agus mar sinja adjecta iad a lug gan na héitine. Well, folklore nua galónta. Agus tú géirí Jennifer Crashís beidir ball éadaí nua atá gotsa. Seo focail áilíonn hon Jennifer Crashís mar hampla
I bought a new soha nilisagam top. Cheanny me top is not a ganzi born galanta. Lovely top. Cheanny me bor galanta an Saharan. Fan go veki to e. So sin galanta sin goholian. Balach eile hun goholian ron no galanta. Oh, cheanny me bor galanta I pennies no next. Cheanny me bor galanta. Show balach holian hun. Crashisi en of a soha an fabric. Vins in úsáid sa bhal éadaí idir cheilmh. Agus thó mín le siada, change mar sin, as smooth as silk. Dúsáid mé an béarla mar bhí sé beagán íon Jackar. Thó mín le siada, mar hampla mar sin, cheannaí mé bór gáilánta in next an Saharan. Oh, bhí an fabric, no tá an fabric, the fabric is tá an abric, FH an abric, thó mín le siada. No sin cliste galore. Seo fabric an fabric gharab sin focail baninchganach. Agus tógann sé sin mas maitlah H is seo, so chun sin H is seo GH. Fabric gharab, rough, yeah. Fabric gharab. Mar hampla de éige scuile. Ní matlam a éige scuile, mar tá fabric gharab ann. And ginn sé mé, dat tá sé déanta as fabric gharab. Ní matlam éige scuile, mar níl an fabric mín. Tá cnagar an doras, yeah, tá brónarm. An seo frása áilin eile an Wallart, sin the opposite, an Wallart. So bhecinn sé bhí a luganis, galánta sin go hálinn. Ná dínnig dearmad cén chuoine chunas a úsáidin tú an aideach sin mar hampla cheannaí mé bór an Saharan, bhí sé galánta. Bhí an abric thó mín le siada, ní rá an abric gharab cosú le me éige scuile. Mín sin smooth se is socha le H mar sin mas maitliv animacal baninchganach agus an Wallart, the opposite an Wallart. So tá beagnaí le horta le déanamh agam a scríb mé a má písa an gúidíh, scríb nóracht. Change mar seo. Cheannaí mé bór nua no galant, bór nua galanta an gáideach, cheannaí mé bór nua galanta ag an deir seachtainna I náilibh. Níl sé déanta as fabric gharab in éoncur buíochas le dia cosú le me éige scuile rinne mé dearmad ar bísa sin a chur seo. An Wallart, the opposite atá fear. The opposite is the case. Tá an abric thó mín le siada, fan go bheici tú é. And sin go just wait until you see it. Cur mé sin a shotí freisin. Fan go bheici. BHFEIC F-I Kangaveki 2A. You'll be jealous. By Éadaí. Agus, it didn't cost much. Agus, upsbrown arm, tá sé Jackar scríb, agus níor chusnaí, CHOSNAI, níor chusnaí sé mórán. O fada or A fada in. Agus mar sinja, mar tá frásaí agus is tócha folklór agah féin. Ní mé hagéirí cuidiú leh. Tá súr an gur chairrí sé sin leh is tócha. Folklór agus gramadach a bhanan le héadaí. Tá go ma? Agus ar nói an scéal seoch a fáistí. A bhí mé gléibh ná lámhíní glasa agus is iad seoch agus mé leabhart faoi éadaí, banan sé seoch le héadaí chomach nach lámhíní glasa. Ná an rud faoi an leabhar seocht nó, níl an scéal lecho táchtach is tócha na frásaí a ecan tú agus an Gaeilge a aon tú a seo. So déanamh dír gleachanna na ggóidíh má tá an táimid bog urá orm. A maith leis sa ghordín, chuir sé lámh isteach na fóca, thóg sé má Merlín áilinn ildáte, chuir sé na lámhíní glasa. An bhecinn sib sin, Merlín agus lámhín glas. Pull ar sé sin, pull mór agus thosaigh sé ag tochailt. Bheadh ag digáil sa ghordín. An lád ar gcionn, the day after, and sin go jazz even an frása sin. Bheith sé sin áisiúil a méid scríb arís áisiúil an lád ar gcionn, anha, tháinig na córsanna go léir. Bhecinn sin córsanna
na neighbours an áisiúil chumá an frása sin léir is seachan an gáirgína eáil. Nar ecinn tú stuff má chur go lína faoi agus an sin bheadh sé rólas agus an nuair bheadh tú ag scríomh socha. Nach airt an sca é sin, nach airt. Isn't it strange? Sin áisiúil chumá. Cuiní sin, chuir lína faoi sin. Agus ba sé de heile go ammégan eile agus tú ag scríomh sa an túsalóíonn. Cén chuir hála sé san túsaló súlaháin. Béidir go a bhíad na sióga rinne sióg. Mecinn tú na sióg, tá sé sin go jazz. Focan nuad an na fairies béidir na sióga. Bhí finán ag siúil sús síos go bródúil is íhan sin. Sús síos go bródúil. Íbnum sin. Fecinn si bheith agus manga mór rinne finán pol sé sin, pol mór ach ní rá aon duine ag éisteach leis. Má thú finán agus fáciminn sinné. Fanga bheice si bhrí sin sa fadóla mé sióige nach airt an sca sin an sca an crán beag. Nach airt an crán beag é sin agus fanga bheice si tá na crinnestoch an seo nach airt an crán beag é sin. Fecinn sibh na Merlíní ag fásar. An lád ar gionn, tháinig de na córsna, néanú deile an sin, nó, ní dóilm goil. Na rá sé sin anna wahar fad. Well a fás ní chuinneoid mé í bháid sibh, casim a chamar timp mar sin, mar tá an tánig bog mar chóirt me. Níl scuil a goh an teachtain seo thugan, tá an tá deargar ormh. Tá sé fáil sus ón scuil agus tá sé tiltte goma agah. Bannig tatnamh mór as an brisú sin agus feice mé sibh a log an seachtain ina dhé sin. nó mas maith libh. An teachtain dar gionn. Feice mé sibh an teachtain dar gionn. Now, na bhfuil mé gúsáid na Gaeilge dóla mé sin secondhain. Tá a mé géirí rud a haspáin stíomh. Ok, agus náid sin go dearmad ar an seanachil. Fecinn sibh an náid sin, cén sort éon é sin, an fecinn sibh ag sé gceisilt an áinneog. Nach ha? Ní dhéanaan fáinneog amháin an saora. Mar sin héin, ní bhaid scuil a goh an teachtain seo thugan, seans má hang go maion grínig tatnamh at náid sin go dearmad an hat a béidir agus an cótágal ar lehéamh. Díreach ar aglan na hagla mar chóirt mé ní dhéanaan fáinneog amháin an saora. Slán libh a lug gan hair lib, slán.